ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin ahli kawasan rahimani wa rahimakumullah. Kajian kitab Sahih Sunnah karya Syekh Abu Malik rahimahullah taala masih menjelaskan tentang as-salatu bis safar, salat dalam perjalanan. Leparantos dilayangkan tentang mengkosor salat jenah sanian kaduana adalah al-jamu baina salataini, tentang menjamak baina salataini antara dua salat. Ta'rifuhu mengenai ta'rif atanapi definisi menjamak dua salat. Ajma' al-jamu baina salataini wa an yusalliya dhuhra wal asra awil maghrib wal isya fi waqti ihdahuma jamu takdimin atau jamu takhirin, bahwa menjamak antara dua sholat maksudna wa an yusolliya dhuhra wal asra, yen sholat lohor sareng asar, awil maghrib wal isya atanapi maghrib sareng isya fi waqti ihdahuma dina salah satu waktu kedua, baik itu jamak takdim atau nabi jamak takhir. Jantan eta ta'rifna bahwa melaksanakan salat zuhur sareng asar atau nabi maghrib sareng isya dina satu waktu, dina salah satu waktuna, baik itu jamak takdim atau nabi jamak takhir. Lohor jeung asar dihijikeun salat dina waktu lohor disebut jamak takdim, atau nabi maghrib sareng isya diakhirkeun pelaksanaan salat dina waktu isya disebut jamak takhir. Kita mengenai ta'rif atau definisi menggabungkan antara menjamak dua salat. Dengan khusus bahwa salat bangsa opat, salat rubaiyah duhur asar maghrib isya adapun maksudnya bahwa anu tiasa dijamak adalah duhur asar maghrib sinareng isya, adapun subuh eta mah mandiri teu tiasa dijamak dihijikeun sareng salat mana wae. Selanjutnya masyiyatuhu mengenai pensyariatan menjamak salat wal jamu baina salataini jaizun bi ijma'il ulama, bahwa menjamak dua salat jaizun bi ijma'il ulama, hukumna jaiz boleh kalawan kesepakatan para ulama. Ila annahum ikhtalafu bi musawwigatil jam'i wa sifatihi ala masayati tafsiluhu, hanya saja mereka berbeda pendapat mengenai faktor penyebab jama' oge kaifiyah eta jama' alama sayati tafsiluhu, sebagaimana bakal sumping penjelasannya. Pertama adalah al-jamu fis safar, menjamak salat fis safar nuju aya dina perjalanan. Ya oge ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmil jam'i baina salataini fis safar ala qaulaini. Para ulama berbeda pendapat mengenai hukum menjamak dua salat dina perjalanan kalawan aya dua qaul. Al-qaulul awal, qaul pertama, la yajuz al-jam'u ila fi yaumi arafata bi arafata, tidak boleh menjamak salat ila fi yaumi arafata kecuali dina poyanan Arafah bi arafata di Arafah, wa lailatil Muzdalifah biha, jeung dina malaman Muzdalifah biha di Muzdalifah,
wa huwa madhabu Abu Hanifah wa riwayatun an Malik, dan ini adalah madhab Abu Hanifah, satu riwayat si Imam Malik, wa bihi qala Al Hasan wa Ibnu Sirin, sareng kareta pendapat parantos nyarioskeun Al Hasan sareng Ibnu Sirin. Saur pendapat pertama itu bahwa tidak boleh menjamak kecuali dina poean Arafah di Arafah atau dina malaman Musdalifah di Musdalifah gitu. Ini adalah pendapat mazhab Abu Hanifah, satu riwayat di Imam Malik. Oke, ada dipegang ku Al Hasan sareng Ibnu Sirin. Di antawisna mereka berdalil dengan firman Allah Subhanahu wa taala, innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, sesungguhnya salat parantos tetap diwajibkan ke orang mukmin kalawan kitab mawquta ketetapan waktuna. Oke, gitu. Al-Quran surah An-Nisa ayat 103 gitu. Kita mengenai menjamak sholat dina waktos safar. Pendapat pertama, la yajuz, tidak boleh kecuali di Arafah, kecuali dina poean wukuf di Arafah di Arafah. Selanjutnya al-qaulus tsani, pendapat kedua, yajuzu al-jam'u baina dhuhri wal asri wa bainal maghrib wal isya, boleh menjamak duhur sareng asar gitu. Dan pedah layana itu duhur sareng asar wa bainal maghrib wal isya, maghrib sinaran isya gitu. Layana duhur mah sareng asar, maghrib mah sareng isya. Biasa dilaksanakeun dina salah sawios waktuna. Duhur sareng asar dihijikeun dina waktu zuhur, dilaksanakeunana dibetot eta waktu asar karena waktu zuhur disebut jamak takdim, atau nabi sebaliknya gitu. Waktu duhur diakhirkan kayak dilaksanakan dihijikeun jeung asar disebutna jamak takhir, boleh gitu teh. Wa huwa madhab Malik, dan ini adalah madhab Imam Malik, Wasyafi'i wa Ahmad was-Sauri wa Ishaq. Ini madhab Imam Malik wa qayyadahu istidad as-sayr bihi. Hanya saja gitu, madhab Malik ngayidan gitu istidad as-sayr bihi, dengan sangat melelah karena perjalanan. Wasyafi'i wa Ahmad, Imam Syafi'i sama Imam Ahmad, As-Sauri, Sufyan As-Sauri, Ishaq, Abu Saur, Ibnul Mundir, wa huwa mardiyun an ta'ifatin minas sahabah. Oke, ya pendapat diriwayatkan di sekelompok sahabat, minhum di antawisna Mu'adz, Abu Musa, wa Ibnu Abbas sareng Ibnu Umar. Janten pendapat kedua nama boleh menjamak pada antawis duhur sareng asar, layana sareng maghrib sinaran isya. Atasna lamun teu dilayankeun kitu mah isya sareng subuh teu sah kitu, eta tidak boleh gitu. Khusus layana ieu duhur sareng asar, maghrib sinaran isya. Atau nabi duhur sareng maghrib tidak boleh eta mah gitu. Ten atas layana sapertos gitu. Dasar aranjeuna hadis Anas qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dina hadis Anas bahwa nyarios Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uktas Rasulullah sallam idar tahala qabla an tasigo syamsu, di mana-mana Nabi sallallahu alaihi wasallam angkat-angkatan qabla an tasigo syamsu, sebelum tergelincir matahari, hartosnya sebelum masuk waktu duhur gitu. Sebelum masuk duhur berangkat nanti akhir al-duhra ila waqtil asri. Nah, Nabi SAW sok ngakhirkeun salat duhurna ila waqtil asri sampai waktu asar. Sumana jala pajama bainahuma, kemudian Nabi SAW menyusul tina kendaraan pajama bainahuma, kemudian Nabi SAW menjama kedua salat duhur jeung asar dilaksanakeun dina waktos asar. Salajengna fa in zagati syamsu, maka di mana-mana matahari parantos lingsir. Jadi bade berangkat teh tos masuk waktu duhur tah gitu. Qabla an yartahila, sebelum Nabi berangkat ieu mah salat duhur, maka Nabi SAW sok salat duhur heula summa raqiba sampai berangkat gitu.
Hadis sahih akhrajahu Bukhari wa Muslim. Tayang salah sabios dalil aranjeuna anu memperbolehkan menjama antawis zuhur sareng asar, maghrib sareng isya. Di antawisna adalah hadis Anas bin Malik yang menyatakan bahwa Nabi SAW di mana-mana pada angkat-angkatan ternyata matahari acan tergelincir atau saja acan masuk waktu duhur gitu. Anjeunna sok berangkat banyak gitu tah salat duhur nama sok diakhirkeun dihijikeun jeung salat asar di jam terakhir. Lamun begitu bade berangkat acan masuk duhur gitu. Engke dihijikeun salat asar di jama gitu. Sumana jala baca bainahuma. Ngan lamun begitu bade angkat parantos masuk waktu duhur dilemurkeun parantos masuk waktu duhur terus tergelincir matahari tak eta mah tarawih berangkat tapi Nabi sallallahu sok salat duhur dilemurkeun salat duhur salat lohor baru berangkat setelah salat duhur. Salajengna di antawis dalilna hadis Ibnu Abbas qala nyarios Ibnu Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu yajma'u baina salati duhri wal asri. Nabi sallallahu menjama antawis salat duhur sareng asar idza kana ala dhahri sayr. Di mana-mana Nabi sallallahu menuju aya dina perjalanan saur Ibnu Abbas. Wa yajma'u bainal maghrib wal isya sareng Nabi sallallahu menjama antawis salat maghrib sareng isya dijama dimikikeun dina satu waktu. Sahih akhrajahu Bukhari hadis ditakhrij Imam Bukhari nomor 1107 gitu. Eta di antawis hujjah dalil anu pendapat kedua bahwa yajuz al-jamu diperbolehkan menjama dalam perjalanan gitu. Atas nama perjalanan diperbolehkan qasar atau diperbolehkan jama. Bahkan dari qasar ikhtilaf salah paling wajib bina perjalanan salah paling hanya sebatas boleh dihukumi qasar tersebut sebagai rukhsah gitu. Salajengna atas eta mengenai menjama salat dina perjalanan. Salajengna nomor 2na al-jamu fil hadar mengenai menjama salat fil hadar menuju aya di lembur. Sebab aya menjama salat menuju aya dina perjalanan seperti tadi. Oke, aya menjama salat fil hadar menuju aya di lembur gitu. Menuju hadir dan menuju aya di lembur menuju angkat-angkatan. La yuhtasu al-jamu baina salataini bihali safar. Tidaklah dikhususkan menjama antara dua salat bihali safar dina kondisi safar saja ari jama mah benten sareng qasar. Bal yajuz al-jamu fil hadar. Balita bahkan diperbolehkan menjama salat fil hadar menuju aya di lembur lil asbabil atiyah karena sebab berikut ini gitu nya. Tapi diperbolehkan menjama di lembur oke. Benten sareng qasar dengan sebab berikut ini. Pertama al-jamu fil matar menjama salat bil matar karena hujan. Yajuz jamu duhri ma'al asri diperbolehkan menjama duhur sareng asar awal maghrib mal isya tetapi menjama maghrib sareng isya bil hadar menuju aya di lembur bisa babil matar dikarenakan hujan indal jumhur menurut pendapat jumhurul ulama mayoritas para ulama. Ila ana malikan khassa jawajuhu bilail guna nahar. Hanya saja Imam Malik mengkhususkan boleh menjamak salat menuju aya di lembur karena hujan bilail salat anu dilaksanakeun malam atau lamun malam hari maghrib sareng isya duna nahar tidak di siang hari. Membatasi Imam Malik mah diperbolehkan deh lamun dikarenakan hujannya terjadi di malam hari ya ini yang diperbolehkan dijamak karena alasan hujan hanyalah maghrib dan isya. Tapi jumhur ulama mah secara umum diperbolehkan menjamak salat dikarenakan alasan hujan. Sok sangadan mereka menuju hadar menuju di lembur.
Dasarnya hadis Ibnu Abbas qala jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina dhuhri wal asri wal maghrib wal isya. Hadis Ibnu Abbas bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos menjama salat antawis zuhur sareng asar, maghrib sareng isya bil Madinah di Madinah fi ghairi khaufin wala matarin. Lain karena sieun wala matarin, lain karena hujan. Bahkan Sahih akhrajahu Muslim. Hadis Ibnu Abbas dasarnya itu bahwa Nabi SAW menjama antawis duhur sareng asar, maghrib sareng isya di Madinah di lemburna gitu. Bi ghairi khaufin wala matarin, lain karena aya kasieun wala matarin, lain karena hujan bahkan gitu. Saya menjadikan landasanana bahwa menjama karena hujan diperbolehkan. Kaduana al-jamu lil hajatil aridah, menjama salat lil hajatil aridah karena aya pangabutuhan datang, karena terdesak, karena kapepet tujuh air lembur gitu nya. Lain karena gering, lain karena hujan gitu nya. Tapi aya al-hajatul aridah, pangabutuhan kapepet terdesak, diperbolehkan dengan catatan tidak menjadi tradisi atau kebiasaan. Dasarnya Pak Ibnu Abbas qala kata binti Ibnu Abbas qala jaya Ibnu Abbas salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Rasulullah sallam salat duhur wal asra jami'an bil Madinah, bahwa Rasulullah sallam salat duhur asar gitu jami'an di jamak bil Madinah di Madinah min ghairi khaufin wala matarin, lain karena sieun wala matarin, lain karena hujan. Qala Abu Hurairah ya mas sholat tadi lembur alasannya lain karena hujan, lain karena sholat haud karena sieun gitu. Qala Abu Hurairah Abu Sa'id berkata Abu Hurairah atau Nabi Abu Sa'id qultu li Ibnu Abbas kuring nyarna Rasul Ibnu Abbas saur Abu Hurairah lima fa'ala dzalik kunaon Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalakukeun kitu gitu. Padahal teu hujan gede aya hujan mah gitu, lain karena hujan, lain karena aya kasieun, tapi Nabi SAW ngahijikeun salat dua salat menjama dina satu waktu lima kala dalil kala diwalan ku Ibnu Abbas kaila yuhriju la yuhrija ummatahu. Itu teh saur Ibnu Abbas kaila yuhrija ummatahu, supaya itu menyulitkan terhadap umat, dimudahkan karena kesulitan parantos dihilangkan dina agama. Maja'alallahu fid-dini min haraj, bahwa agama ini tidak dijadikan sebagai kesulitan. Kaila yuhrija ummatahu. Wa hadza madhhab Ibnu Sirin, dan ini adalah madhhab Ibnu Sirin wa ashabu min ashabi Malik wa hakahu al-Khattabi al-Qabal asy-Syafi'i al-Kabir min ashabi Syafi'i an Ishaq kata bin Ishaq al-Mirwazi an jama'atin min ashabil hadis wa tarahu Ibnu Mundir wa Ibnu Taimiyah. Dipilih ke Ibnu Mundir serta Ibnu Taimiyah. Majmu' al-Fatawa Syarah Muslim al-Qawanin saudara sanesna. Data mengenai asbab jamak diperbolehkan menjamak di lembur fil khadar menjadi di lembur dengan catatan al-jam' fil matar menjamak salat karena hujan. Kan mengerti bahwa hari jamak mah dan mengganggu karena rakaat salat anak rakaat salat keempat, hanya saja waktunya disegerakan ataupun diakhirkan. Lamun disegerakan berarti disebut jamak takdim, lamun diakhirkan disebut jamak takhir. Anak mah ada buktos salat mah terlebih yakni 4 rakaat gitu. Nah salajengna wa yusma'u al-mariz. Oke, diboleh di menjama jalmi anu sakit alladzi yajidu al-masyaqqah, anu ditemui kemasakatan fil ityan bi kulli sholatin fi waqtiha, dengan melaksanakan setiap sholat dina waktuna. Li hadis Ibnu Abbas al-mutaqaddam, dasarna karena hadis Ibnu Abbas anu tadi teh wa qiyasan al-mustahadah age dikiaskeun ka wanita anu mustahadah anu berdarah istihadah. Anu istihadah, ari istihadah mah sanes darah haid gitu. Tapi darah penyakit keluar darah tapi sanes darah haid. Ieu mah adalah darah istihadah atau darah penyakit atau ge diperbolehkan bikin menjamak salat.
anu mana waqad ajaza al jamu lil Marid Malik wa Ahmad wa ikhtaru Syekhul Islam. Sungguh ieu parantos waqad ajaza al jamu lil Marid, sungguh parantos diperbolehkan menjamak bagi orang yang sakit, memperbolehkan Imam Malik, Imam Ahmad, wa ikhtaru Syekhul Islam, sareng dipilih Syekhul Islam, wa manahu Asy-Syafi'i, parantos melarang Imam Asy-Syafi'i, wal qaul bil jawaz dzahir. Adapun qaul anu memperbolehkan jamak bagi orang yang sakit dzahirun itu adalah eces atau lebih jelas. Tetapi sebab menjamak salat al-marid karena sakit. Ngan bedah teu seponyong-ponyong di mana-mana diperbolehkan jamak berarti diperbolehkan qashar gitu. Seperti anu sakit hanya diperbolehkan menjamak, tidak diperbolehkan mengqashar gitu. Jamak unggul bagi orang yang sakit gitu. Dina hartosan karena aya masyarakat dirina bikin melaksanakan sholat dina setiap waktu, tapi ditarik dihijikeun dina satu waktu atau nanti diakhirkan dina satu waktu. Anu mana bahwa memperbolehkan Imam Malik sareng Imam Ahmad, adapun Imam Asy-Syafi'i melarang, tapi qaul anu memperbolehkan azhar atau hirun itu adalah jelas. Itu saur musannif wallahu a'lam. Rupina mengatur mudah-mudahan ada manfaatnya. Itu kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.